Hello? Malo au pito. O ko fietu upe ke u whakahoko koe whakamalo pe mai loto honga. Ko au whaki ai whakatapu ki oa. Kai whai atu pe haki i rea. Koe tukoloria pe ki he o tua. I he ene tauhi. I he ene omi. Ki tau tolu hono kotoa me i he ene awhio. O au ke whine motu a koe ni o whakahohaa he hou a koe ni. Ko whakawheta i ki he tui o langi. He ne ongo e tuunga maa lunga mo i poto, mo i mau e koloa, mo i ngeia, mo i paanga. Ko i mo ui lelei, mo i lava tuu he aho e hou a koe ni. O ko tuku kakato ke tui o e langi. Na e tui ki ai atu bou waki. Mo ki nau tolu na e holo mua. Ka o kei whai ai turi ki ai. Ai whine motu a koe ni. Ke o ai motu. Ai sei ni koula. O e tui ki he o tua mo ui. Mo e mate aki. O e haapule. O e whonua. Pea pehe. Ke whakatō ki lalo. Ke hoko ko savaniti ai kakai o e whonua. O ku pehe ai tau mua ai mo uini. Pea ko hau whakamalo mo whawhetai. Ho mo tuku taimi ka mo lama mai. Ko i kau ngā fia pe. Tau mata mea tau wheiva i ngā ue ai o tua. Ko whakamalo atu e ho a fio mo ho whare. Ko whakamalo atu he ngeia. Ko ke omi ma aku. A ko whakamore pe ka lafo lalo atu e ki whakamalo ko e ni. Ka kani malu. Ka uma a maasera. Pehe fo ki a maasi. Ko whakamalo ka tu e tau pa mo Gennaro. Ko fia au pito he hoa. Ke hoko atu pe ai tō tangata. E nau ofa au tua mo whai e whatongia. Ke tui mo hou eiki o i whonua. Malo au pito. Ofa lahi atu ka teki mo tolu. Ko whakaamu pe ke wau atu ke te koe. Tu ke ha ere nei a fio pa pui ange he. Ka tau whiiloaki ki tau tolu. Tu ke unof pehenu asi mai polo kalama ha ere ne afio pa te utoe mui at ikai. Mo unofo hena ke tau pōta no. Mo ta aie me alapa ha. Tau po whaiva pe ki he tahawa a po. Malo o whalahiat.
Koa e tuku hua he koe whiwhine me